Kardom don marli. Neli prap jinjin pen non kaningje kangtung abang lahelo. Atumi 26 arni Chief Minister asai hem along kethom chetongchom Karbi Anglong Autonomous Council lapen Assam Government lapen kachesong abangphu atum, la kethom chetongchomsi PGR, VGR eviction aphuthak chingvai ponlo. Labangso kachingvai pon along kacheparai pon alamthe kedo-an abangke nanglitum ta thek-ik longlo. Neli rui thuthelo. Voiphit sita neli non kethan kangtung alam ke lahelo. Hala kacheparai tang alam an ke akeheno pu ke neli la-an ke pu ke puthai avelo. Akemelo. Mate kadokave ta lason ke aning hang. Setame hur kechovek mate non aphong akachesong athepi abangke lake PGR, VGR alongle arlo aron re pen kedo atum aphan katharle mate eviction lahelo. Lasi la athepi abangke plengdamdedetlo. Lasi laso kachingvai ke lake plengplelang mate ebengvetlang, lasonsi dokoklo. Puvoiphit sita ladak eviction keklemji mate katharle asai angdeng kedengji labangke state government kali, lake Karbi Anglong Autonomous Council ajakong pensi dengji. Lasi 29 arni Karbi Anglong Autonomous Council pen puthot chingvai nang pu nangkehang do. Lasi halaso kachingvai tangdet aphisi kopisi keklem nangji ma, kosonsi keklem nangji ma, labangke ilitum la non kachesong abangphu atum chingki chingvai sar pensi rat aphan puthot lam pen pachinipo. Lasi non amat abangke ilitum kadokave ta lapupu kachejong seroi, kachepu seroi labangke ave. Neli kachiningri kangtung ke lahelo. Neliphan phone nangke-call dun abang dopik, phone alo elom sota sang joi apor ave, amatsi siksak pik live kedam ta chethan petpet dilo. A minute tin apor tin phone kedeng ongsi siksak daklo. To chethan ning sita le kapreklo. Seta neli kipuji abang lahelo. Non kacheparai tang along, non bisar alam sorkar alongle along aron re pen kedo atum aphan tharleji labang kachekroilo. Lake akeheno pu puthai avelo, akemelo. Non bisar alam Volongkom Aji mate Bakalia irrigation alongle along don ko-an akeche atum dolo, halatum aphan tharlepo pulo. Lapen VGR, Village Grazing Reserve. Lasi dak ta itum thak nangji, PGR lapen VGR abangke lake kaprek kaprek la. PGR labangke dak Kheroni mate Phelangpi alongsi dolo. Lapen VGR abangke lake dak Howraghat alongsi dolo, Uttar Borbil. Lasi hala VGR along abangke katharleji aphan abangke atumi kachekroi dolo. Seta PGR along abangke lake non amat ke lam kethan paklardedetlo. To chethan ning sita VGR lapen government alongle along kedo, aron re pen kedo atum aphan tharleji pu abangke chekroilo. Pulo tangte non amo pen pubomlo, dak Volongkom Aji pen kechenglok lapu Phelangpi Kheroni pen tebokhet Lamsakhang pen kechenglok dak la PGR alongle pen tebokhet soil conservation tangho, sericulture tangho, lapen Kheroni Girls College tangho, lason Girls School alongle tangho, lason dopik la keche atum kedo. Lasi sorkar alongle along non aron re pen kedo atum lok ta don 3000 kesose lapu-an non dolang. Lasi halatum aphan tharle sita lake mepiklo. Akeheno ke puthai avelo athema ilitum kadokave ta lake ning hanglo, lason tharle nangji pu abangke. Mesenlo. Lapen trading license abangke asapso dak ining kangsamse dochetlang. Trading license aphuthak abangke Chief Minister kaningje abangke la ningkan 5, dei, la ningkan 5 angbong kevang atum aphansi ingthanji pu, lasi ningkan 5 angbong kevang atum aphansi kangthanji pu abangke lake chokche chetlo, athema lake 1953 Control of Tradings by Non-Tribal pu do. Laso a-Act 1953 ateng pensi lake ingthan nangji apotlo he. Ningkan pho an ingthan chotpo ta lake labang ke plengpledetpo lake don doni mate ehum humni si lake le chotpo, lasi labang ke chokchelo. 1953 ateng pensi lake ingthan thai nangpo. La 1953 pu alam ta avelo, la PGR arlo kedo-an, hithi kulat ko-an ma kedo-an abang lake ingkirklak nangpo. Trading activities, beha bepar business kedo-an ke lake PGR arlo an ke lake ingkirklak nangpo. Lasonsi alamthe kedam nangji apotlo he. Si labang ke chokche chotlo. To chethan aling sita non kacheparai tang an abang ke lake heno pu ke kalilo. Melo sita plengdamdedetlo, ledamdedetlo. Athema ilitum kachesong abang ke lake PGR aphuthak si jasemet kehor cholo. Lasi laso alamthe klemji ma klemkle ma, PGR arlo pen eviction klemji ma klemkle ma pu abang ke lake ilitum non la council pen non 29 arni nangkehang, halaso arni abang le ilitum chonghong lonang. Lapen neli rat aphan puji ke ning biri. Ilitum kachesong kethurpak ajoine sorkar aphang alongsi a-pressure dolo. Laso a-pressure abang itum ponbom nangpo, ingdoibom nangpo. Ilitum kangdoi ajoine si sorkar atum non ko-an angdeng ma kevang. Lata ilitum pressure kipi ajoine si la-an angdeng ta kevanglo. Lasi ilitum ingdoi chet nang. Chesongbom nang, ingdoibom nang, ingdoi chet nang, anota itum plengvekpo. Lasi aphi chiriri, ning biri, lapen cheterek ri neli puji ke. Ajap thipnon. Sorkar aphang alongsi non ke pressure dolo. Laso alam abang ke ilitum ning chibi nangpo. Lapen voter list along pen keche atum amen ingthan nangji puta ilitum kachesong ke ajir dingpiklo. Ha 2016 aningkan penlo. Laso aron ke council pinchonglo pulo, sita council along chingthangloklo. Dia iktha state government along chingthangloklo. Lapen longle aron ta pinchonglo, sita dak state government along chingthanglok pusi pulo. Lasi la voter list kaselam aron lapen longle council pen kapinchong amethang aron, la hini aron abang ke dak state government alongsi chingthanglok. Land Act lapen Rules for Conducting Karbi Anglong Autonomous Council Election. La hini. La hini aron ke state government alongsi chingthangloklo. Si la hini abang ke state government atum prapjin pen approval pisi council along nangpachelethupo pusi lamchak pi. Lasi labang ke ilitum karphlungdun nangji, mate kaparsudun nangji ke kenangsotlo. The Land Act methang dopamelo. Lapen council a-election kebiji aphan, voter list kaselamji aphan aron dopamelo pulo tangte ilitum akesung ke lake penang an ke akejok doji. Lasi lahelo. Lasi ake-ong alam ke klardak pen abang ke mo 29 arni kangsam kalite la adunthu arni le ilitum klardak pen chingki nang. Seta non amat neli puji ke kadokave aphan achiningrilo, 29 an abang ke ilitum ning chepaningding nang, 29 arni Karbi Anglong Autonomous Council atum kopisi kaningje ma, hala ilitum chonghong nang, kopisi nangthanji ma, ilitum chonghong nang, halaso aphi le ilitum kachesong ahir kapangtangthuji ma, mate ilitum kesangji ma, hala abang ke ilitum halaso arni le chingkithu nang. Seta non amat abang ke ilitum ning keding pen kedoji aphansi neli ahin pen chiningrilo, lapen neli sitame laso PGR aphuthak lam keklarkle apot abang ke neli ning keduk, neli ta dolang. Lasi neli ning arong thekthedet neli. Neli ning amatsi arong thekthe, neli mahang along amatsi lake angthek langroklo. Seta itum ningding nangkok. Si kadokave aphanta neli ahin pen chorolo, kardom.